Teddy, Teddy, good evening. Good afternoon, actually. It's 1 mɔ wäkä 2, cia Teddy. Maliɛn. Ɛn yɛn pan cä ben kä live video mäth, but ka̱r wa ca ŋä man ŋak thi̱n ram mi ci yɔ̱t dhen cua cu delete yɛn ɛ dee ciɛ guic kä ci kɛ lik lak ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Now, but this year kɛ 20. So, I don't know, mi ci internet dä. Cɛ rɔ dä call kä jɛ mɔ. So, how are you guys? Wecɛ, wecɛ, wec Cieny Lieth, wec Pur Buɔp, wec Diɛw kɛnɛ Kun Thuaar. Mun Cieny Lieth, wec Pur Buɔp, wec Dulat Jɔɔr ti yɛn ni ben a pin ciaŋ. Wec Tut Thɔn kɛnɛ Nyɛl Tut. Wec Buany a Kiir. Na thɛr ji̱n inɛ bɛ jɛy kɔ thi̱n bi kɔn diaal a jek. Mi yɔ ta̱a̱ gër. Bala wa guɔ̱mi. So mi wä gua̱a̱c a lat a jiäk ɛ kac bi nyan. Nhɔk ni ni ciaŋ muɔl muɔl. Tëëdi. Man mi gɔaa, man mi gɔaa, man mi gɔaa, sure, man mi gɔaa. Yɛn tëëdi ni. Well, my topic cɛ bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ two thing ti ka̱n go̱r kɛ ɣöö bä involve thi̱n. Rɛy juɔ̱ŋ ti̱ti̱ ti ku wä wä ti, but, you know, tëëkɛ tam in bi ɛn a jɛ bä di duɔ̱ɔ̱r lar. Duŋ kɛ bɛl mi la lɛl kɛ mɔ ka̱n mi involve thi̱n ɛn ni yien lur kuɔth mɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ tëëkɛ ji̱ kɛ ti ci rɔ rial kä bikɛ ruac a kui̱diɛn. I don't think so. Ko dee tekɛ ram mi dee video dee kam ruaar nyi yien cieŋ mɛni. Kɛ kur tɛɛr kɛ bärä. Kä Gambela. Tëëdi man mi gɔaa, Tëëdi. Nyam mi gɔaa, good to see you. Man nyi, yeah. Ani thil ram mi dee mëë lar ɣöö nɛnɛ nyi yien ji̱n ci mëë contribute thi̱n ciɛ duŋdä bɔp duŋdä ɣöö tëë ram mi go̱o̱r ni jɛ lueek ni jɛ guamɛ. Ram mi kuoth gɛ jiök mi naan. Cɛ wä guic kä video de cɛ kä kuoth gua̱a̱ kä ŋa̱c kɛ ŋa̱ni kuoth to̱ ŋa̱c jɛ yɔ cɛ nyir da̱ŋ rɛw cɛ wä kuoth bätu. As well, man mi gɔaa, man mi gɔaa Nyariɛ, good to see you. My beautiful sister, good to see you. Yeah. Cɛ kä kuoth, thil yɛn can wän, ma ley thil yɛn can ma bä ji̱ rɛy ni wän mi di nyir bä kuoth kɛ jɛ. Kɛ ci lɔcdu tɛth kɛ ɣöö ɛ tekɛn thi̱n dee can ben a duŋ Gambɛlɛ. Ɛ bi ben kuoth ɛ walɛ. To gɛɛ ci yɛn la liɛŋ a tɛ wur la wee ta̱a̱ tɔr mi tuk dee liɛl kä där liɛl kä pɛn piny dee liɛl. Ɛ mäni guut dee thil lɛ mi ci lat ala normal kuoth ni ji̱n kuoth ni ji̱n kɛ liɛl ɛ sɛ wun mi di̱i̱t mi ci ji̱ mi tekä 50. I don't think so. Ciɛ min ji̱n di ci nhɔk kɛ ɣöö nɛnɛ ba lat ɣöö nɛnɛ nɛmɛ dhɔra. But mi ku kueth lɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ na ben jiök i̱ Gambɛlɛ ciɛ dhɔrun. A burɛ biey la nɛni ti na thi̱n la wa tɛkɛ burɛ biey bunyni. Ku jiɛ wec Gaa-jiök. Gaa-jiök tekɛ kɛ rights kä ɣöö bikɛ contribute kä what is going on kä Gambɛlɛ. Cikɛ Gaa-jiök diaal, but ami ciɛ nhɔk kä gat Gaa kä nyier Gaa-jiök, män Gaa-jiök, män wun Gaa-jiök bä kä ɣöö bikɛ contribute kä what is going on kä Gambɛlɛ mɛ. They have every right to do so. Ciɛ jɛn di wä ben kɛ ji̱ kɛ kuäth, kuäth ni na i̱ Gaa Ŋɔɔth i̱ yuar a dhɔrun and so on. Inɛ mɔ ɛ lɛn Gambɛlɛ, ɛ lɛn Gaa-jaak. Mi cual i̱ tiɛɛr kol ciɛ a liŋ i̱ ciɛ guic a wec Gaa-jiök. Cɛ ti thi̱n a puɔ̱ny. Mi kukɛ lɛ guic kɛ lɛn Gaa-jiök ti kɔn a dee buny thi̱n ka thi̱n. Thilɛ kɔn tam dee kɛ mec la̱t ji̱ kä ɣöö ɛn i̱ Gaa-jiök tëëkɛ right to contribute kɛ what is going on kä Gambɛlɛ. Kɔn ŋu banɛ rɔ kɔn nyiɛɛr cuɔ̱ŋ ɣɔn. Nɛy rɛɛ ruac bä ɛn ni yien mi tëëkɛ mi guɔcä kä ɣöö tëëkɛ mi ci kɛn dui̱r kä tëë lat kɛn dee kɛ jiök bä. Cɛ gɔaa mi lat yɛn, but guic ni ɣöö tëë lat kɛn. They have every right to do so. Ciɛ jɛn. Kä ɣöö a pi̱c mi wa mi tëëkɛ ko̱r mi tuɔɔk kä Kuany Lual Thɔn today. A tëë ko̱r mi tuɔɔk rɛy Gaa-jiök. Cuarɛ ca nuɔ̱ŋ a yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cuarɛ mec ti kän, wä ko̱r lak a Gaa-jiök kɛ tɛ̈th lɔaacdun kɛ ɣöö Gaa-jiök kɛ kua destroy. Ciɛ ma cɛ ni kɔn ni nɛy yɛ ciɛn actually, to be honest. Kɛ ɣöö ci nɛy yɛ dee tɛr ko̱rikun diaal, thilɛ ko̱r mi dee tɛr ni kɛ 1991. Mäni nɛy dee nak kɛ Gäräŋ kɛ duŋ Riek Machar mëë dan dee gaat Gaa-jiök thi̱n. Kua̱r ɛ kɔn Dubani diaal dee kɔn kɛpɛ te dee kɔn dee nak kɛ kui̱ Jubɛ dee gaat Gaa-jiök thi̱n. There is nothing that you guys can do as a Nuer people without Gaa-jiök. There is nothing. You can't do without Gaa-jiök. Ɛn di yɛ lar ni nɛ we did this one without Gaa-jiök, no. Ɛn ni nɛ wä kä ruac Tut kɛ wä biɔl. Ɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn tekɛ rɛɛk, ɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn ti diaal ŋa̱c, ɛ kɛn kɔn we involve everything actually. Ciɛ jɛn mi kueth na wal ci na bi kueth ciɛ bi tok ni kɛ tukdɛ ɛ liɛl mɛni guudɛ mɛ derɛ. There is nothing mi nan make sense mi di ku lat ji̱n mal i̱ ŋuany today. Ciɛ kɛ ka ruac ti ŋä kan ben ruac kä duŋ ŋa̱t kä nɛmɛ. Kä jɛn duŋ rol buni nɛmɛ kɛ ŋa̱c jɛ nɛy dee lat kɛ jɛ. Rɔ̱ŋ kɛ kɛ ciɛ jɛn kan mi ben thi̱n. Kä ciɛ ɣɔm a lät barɛ mi gɔaa. I̱ wä thi̱n rat mi gɔaa. Kä jɛn nɛy dee kɔkiɛn yɛn wä dee kɔkiɛn i̱ ciɛ ji̱n mal i̱ ŋuany. An puɔ̱nydɛ nyɛ yieen ciɛ leny kɛ mar bäl tutu. Lɛn a lan i̱ ciaŋ kä kan I never hide it. I̱ kɛ ɣöö ma dɔŋ ciek dap rul i̱ cual i̱ nyi guɔɔkɔ. Nyi guɔɔk ku kuɔ̱m i̱ bär kan mi hide. Ba lɛn a län kɛ nyinkiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ dee dee län a näk in cold blood. Mi kun a lɛ jiök kä Gaa-jaak kä palä kä duŋdiɛn kɛn ŋa̱t in i̱ ama län i̱ diaal ɛ kap kɛ piny ni ciaŋ ca luny ɛ kɛn Gaa-jaak thi̱n. Ɛ ji̱n thilɛ nɛy key kɛ bär. Kam bär kɔ diaal kɔn ji̱ kulɛ riey cikɛ cu kula nuɔ̱ɔ̱ri kukɛ la bär ŋa̱ cikɛ bär kɔ. Mi guic yɛ kuac luɔl thɔ̱ɔ̱n inan. Na liŋ i̱ ɣöö nɛnɛ wec inan ni kuakä jɛ cieŋ cual i̱ nhial guk lolo a ciɛ liŋ i̱ ca käm ni ɛ bar. Kam ŋun i̱ yɛ ŋa ca käm ni ɛ bar. Mi la gat dämaari da thok nɛn i̱ gak ɛn i̱ ciaŋ i̱ ɛn landlord ɛn landlord. Ɛ kɛn bär kɔn kɛ bär kɔ. Cu yɛr cu nɛy diɛt nɛnɛ i̱ Gaa-jiök nɛnɛ palɛ i̱ palɛ Gaa-jaak i̱ kɛ bär kiɛn dee nɛy kɛ bär dee nɛy kɛ bär everywhere. Mi wi̱i̱ bä wi̱c i̱ cuali rɛy cieŋ kuek ami. Mi wi̱i̱ thi̱n tekɛ bär näk dɔɔri kiɛn kɛ bär ɛ wec diɛn ɛn bär actually, to be honest here. Ni ɛn tiɛɛr guɔl nan tekɛ thi̱n mäni ɛn bär ka thi̱n. Ɛ dee mɔ mi nɛy kuɔrɛ mɛn dhiɔt inɛnɛ i̱ cia dee ruac kä dee i̱ jiök i̱ jiök ɛn ram mi ruac i̱ ɛ liɛl. Ɛ liɛl wanɛ ɛ jiök kɛ rɔ wuc ɛ Gambɛl. Mi na rɔ kulɛ wuc i̱di. Kɛ ɣöö kä nɛy mëë bä raar kɛ ɣöö yɛn gaat Gaa-jaak ti kɔn tin te rul bunyni ti tin thieek ala thieŋ a ti. Mɔ kɔn ɣä diɛl guic bä kä social media guic kɔn gaat thieŋni ti ku involve kä nyin South Sudan. Ca kɛ mɛ jiök i̱ cuarɛ bä kä nyin South Sudan kɛ ɣöö nɛnɛ mɛ kɛ yɛn bärɔ i̱ kiɛ mɛ kɛ yɛn ji̱ Gambɛl mɔ kɛ yɛn buny. No. Ɛn raan entitled. Kɛ ɣöö ji̱n ka nuɔ̱ɔ̱ri ca yuk pen mɛ naan bi lat. But kɛ ɣöö jiök kɛ yɛ dhɔra cuarɛ ja noŋ naak. Ko ley nɛ a guic ciɛ ciöl yɛn ɛn yɛ naak ɛ ta̱a̱. Bia a jɛn ɛnan jiök ɛ yɛ ka̱n yɛ jiök cuarɛ ruac ca yɛ jiök liepɛ. Mi ca information cɛ ku ben ca wä nɛ mɛ cɛ tuɔɔk a you have right to do so. Ko di ruac bɛ ko duŋ nuɔ̱ɔ̱ri ko ni yiër ka̱n bɛ raar kɛ jɛ ko ba yɛ ben correct. But it's not ko nɛ nhɔakä jɛ mɛ nan ɛ lät ciɛ nɛ nhɔk. Kä ciɛ nɛ nhɔk cɛ lat ni mëëdan cɛ lat yɛ. Ala ɛn ɛ nyɛ yiël wur kuɔth ko gat mi la gat dhuaara. Ai ciɛ nɛ bä mɛ betray kɛ gat dhuaara mi dɔ̱diɛn no. Because cɛ guic nɛ mɛ ca yak. If I didn't do what you want, now I'm bad. Ɛ jɛn ɛ kuth kɛ ji̱ thil wee mi bɛ ji̱n wun ma lɛ ciɛ jɛn. But thilɛ nɛy di bi tuk kä Gambɛl kä Gambɛl ɛ duŋda kɔn diɛn. Gaa-jaak ɛ thi̱n kä Gaa-jiök ɛ thi̱n te nɛy kɛ place ti dee buny thi̱n. Ciɛ jɛn. Thil ni ri̱th ɛn kä bi nɛy jiök kä yuar ɛ guɔ̱ɔ̱r mi lɛ wä cɔl in ci nɛy kɔn la yök lɔw jiök lɔw jiaar nɛ wä dhɔrun. Yɛn ji̱ ben tiɛ yuar ɛ dhɔrun ba nɛy di kueth diɛl kɛ Gaa-jiök. Kɛ dhɔrun kɛ Gaa-jiök. Gaa-jiök ci ka thɔc cun idun. When did we sign kɔ ci nɛ your godfather? When did we do it? Maley. I̱ ko̱ mi yinɛ lar inɛnɛ inɛ mɛ cɛ rɔɔd rɔ luɔt a pi̱c. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ nɛy ti kɔn ruac kä social media. Cien kɛ dee jiök i̱ cuarɛ ruac, but you have to wait. A ko̱ mi guic nɛy a ko̱ nɛnɛ mɛ lät yɛn ɛmɔ, you guys calling for harm kä dhɔra ko̱ mi cieŋ thilɛ mi ci tuɔɔk ba wä ci nɛ mɛ cɛ tuɔɔk. Yɛn kua̱r rɔ kun ka jiök nɔmɔ ɛ riɛk. Kɛ ɣöö jiök ɛ yɛn ɛn ɛ liepɛ. Maley. Ɛ ji̱n ɛ bi luny kuääthä. Kä ŋa̱th jɛ thok ɔ. Mal mi gɔaa ɛ ŋa̱th jɛ thok ɔ Maley mɛ kun a kueth. Ku kɛ kueth kɛn ɛ diaal nɛy dee la mɛ ra nɛy ri ciöt nɛy da̱ŋ rɛw ri ciöt kiɛn mɛn ciɛn ni gat kui̱ ruac kɛn ɛ bol burɔn kɛ da̱ŋ rɛw bat kɛn nyiri dee kueth i̱ ji̱n ŋa̱c ɛ kɛ ni wee kukɛ describe kɛ jɛ ŋa̱c jɛ kueth ni ŋa̱k kɛn ɛ ŋa̱k ciɛ jɛ. I know it. But tekɛ kɛ raar ci kɛ ɣöö bikɛ involve. Kä mi naan lat kɛ ro̱l bunyni ciɛ the problem. Ni ɛn bär rɔ ca kɛ pal kuat ɛ kɛn Gaa-jaak ɛ kɛn thieŋ. Ci kɛn kɛ pal kuat. Ɣöö kɛ nɛy ti ŋäth la go̱r ɣöö ba näk ni nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m dhɔrun tɔ̱ni. Kä nɛy ti ŋäth la kɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ duŋdun kɔn a te yɛ bi kɛn a destroy. And why they cannot act? Mali, Nyari, Binu. Why they cannot act? Ɛmɛ cikɛ ben cieŋ kä dholi dhoŋ dɔɔk ci ji̱n cam jiɛc ɛmɛ la wi̱i̱ bian rɔ mat ikɔn a bär. Bi nɛy rɔ mat ikɛ bär cam jiɛc ɛmɛ mi te guɔ̱ɔ̱mɛ ji̱n. Nyamɛ cieŋ ɛ dan ti kɔn kueth. Don't do that. Bi nɛy rɔ mat ikɛ bär kueth in weri cieŋ ɛ dan kueth ikɛ bär ti ni bian rɔ mat kɛ kɛ wä yɛni. Bär ji̱n kui̱ kɛ ŋɛk kɛn ɣaa jiök. They don't know us. Okay, ɛ Nyarik no̱o̱ŋ rɛc kɛ wä bä cop gua̱a̱ wa thi̱n te mi thun. Malɛ ɛ ka̱n ɛ nhɔk ɛ ben dan ci tuɔɔk. I don't like it. Nyarik no̱o̱ŋ rɛc. Nyarik ti dhɔɔdiŋ. Bara. Nyalul malɛ. Malɛ. Ana wi̱i̱ lätdä. Canɛ rial. I̱ duɔth an ɛ 1 hour ba wä lät bä tɛm. Tani cuŋä kɛ kä tiɛn. Tha dee nyiɛn kɛ yɔ bä kɛn duɔth kulɛ. Ɛ bi guic ɛn ji̱ Facebook ɛ duɔth tuɔk bä. Ala ram dɔ̱ŋ ala cɛ nɛy rɔ kɛ kɛn guic ba ji̱ guic ɛ nɛy ti dɔ piny ji̱ ba. I think ana ba guic ɛ kɛn but. Story ni ɛ ɣän ba pay rɔ jiɛ tɔɔjɛ ni nɛ nyuurä ɛn yɛ kɛn kɔn ni ti kueth kɛ malɛ. Ya kɛn yɛn. Yɛn ɛ nyɔk. Bä ram tɔc ta̱a̱r ba nyɔk yɛn ram. Ey. Ram bär ŋuäk kɛ ɣän ba ji̱n. Ɣän tɔc ta̱a̱r man tɛ ŋa̱t kä. Ɛ kä ba guic ma ley ciök cuɛ kä cop ni wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ben ɛ lät cua. Ya, Nyari kɛ nɛmɛ lar bi kulɛ ben man ley ni wä bi cop kɔ. Kɛ mäni kɔn ruac, kɛ mäni cɔw kiɛ li̱w. Hey, are you correct people? You correct people in an abusive way. You are not normal to begin with. Ci nɛ bi jiök kɛ wee ca lar wä dhɔra. Ciɛ yɛn bi yɛn cak cak nɛ ben cak cak mi kär tuɔk. A ca lɛ. Mɛn kuɛ lat ɛmɔ ley jɛn ni ŋun lat ɛmɔ dämɛ. Mɛn kuɛ ni kueth kɛ jɛ jɛn ni di. Ɛ jɛn te kuäär ni yɛn i̱ ŋu yɔr yɛn a kä duŋ Gambɛlɛ kä yɛn ci yɛn ka jiök yɔr a jɛ dun yɔr dhɔrun ko Gambɛlɛ ciɛ dhɔrun. A dhɔr Gaa-jaak kä cia na tuk kä nyin kun. And then mi cia na tuk kä nyin kun and then thil yɛn ruac ti kɛ wä nɛ i̱ bia ruac kä duŋ Gambɛlɛ. Ɛ jɛn a jiök ji̱ jɛn tuk jɛ i̱ tuak rɛy ciɛ mi la wac tɔt tɔt mi tuk kɛ liɛl kä däär riɛk. Okay, dɔ̱ŋ ko dɔ̱ŋ ci jɛn ci pɛrɛ na dɔ̱ŋ baŋ a liŋ kä ji̱. Ɛ wac jɛ ka na mɔnɔ diɛn. Cɛ bro ka na bɛ, but la ha kuj bä. Cɛ gua na good afternoon ko ba dun a pɛth ko ji̱n ti gua bi cop thin ta. Ɛn good afternoon ma ley. Dɔ̱ŋ bi video de bi jek. Nɛy tëë lueek nɛy kɛ cäŋ ëë ci nɛy lueek ni nɛy te la ji̱ käny. Dhɔr i̱ cɔal i̱ Gambɛlɛ dhɔra. Mi kui̱c yɛ kɛ ji̱n ɛ la cɔr ca li̱ŋ ɛ gɔaa bä tuur. Anyway, bän bä lat i̱ a la rol bunyɔ. Region dan i̱ duunda kɔn i̱ tin cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r tin dieth Ki̱i̱r kɛ. A la nuɔth dhun ni ram a ruac ɛn tämɛ gat cieŋ kuek mi la gat tiɛ wol. Ɛ jɛ ruac nuɔth dhun inan kä Gambɛla kɛɛliw ɛn tämɛ ma ruac kɔn. Gat dämaar ɛn ciek ɛmɛ ruac kɔn. Ɛ jɛ ruac nuɔth dhun. Next year dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä kä nyin nyaŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä kä jiök kɔw. Ko dhɔra ca da̱a̱k kä ŋuan. Bä lat i̱ gɔaa. Rol buny cakɔ da̱a̱k kä ŋuan. Jiök kɔw. Kɛnɛ nyin nyaŋ kɛ dhor gan Ki̱i̱r in di̱t. Tiɛɛr guɔl kɛnɛ Matar kɛ dhor gan Ki̱i̱r in tiɛni. Liŋɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n la̱r ɣöö a päri mi ka ji̱ kä mi kui̱c tharɛ. Kɔn ci nɛy ruac kɛ mi kui̱c nɛy. Ruac nɛy kɛ mi ŋäc nɛy. Dhɔr inan in cɔal i̱ Gambɛla dhɔr a kɔn nɛy tin cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r. Nɛy tin dee tuk thi̱n kɛ yɛn. Yɛn mac go̱rɛ ni kɔ ti la bä ben mac go̱rɛ thi̱n. Ci nɛy yor rɔɔda kä mi kui̱c nɛy. Dhɔr inan ciɛ dhɔr Gaa-jaak. A dhɔr Gaa-jaak, a dhɔr Gaa-jiök, a dhɔr Gaa-guaŋ. A dhɔr thieni. Kɛ kɔn gaat Ki̱i̱r kɔn a ŋuan. Te nɛy kɛ dho̱thin. Ciɛ liŋ. Mi ciɛ dui̱r ji̱th liŋɛ gɔaa gɔaa. Dhɔr inan mi la guic jiɛl ni in buɔl kä duŋdɛ. Ɣän nhiam ɛmɛ ma ruac kɔnɛ. Dhɔra min cɔal i̱ Wan Diŋ kui̱c in di̱t ni jɛn ɛ kui̱ bunyä dee di jiɛn kɛ thiek di wä cop kɛ thiek kä tiɛk go̱o̱l. Mi tuuk yɛ kä wec in cɔal i̱ Rum Yiëri kiɛ ŋa̱t kiɛ Madiŋ. Madiŋ ni tin te thi̱n kɛ ni di yɔal i̱ Ciɛ Nyathol wec Ga̱a̱c Mec kɛ Ciɛ Bi Nyal. Malɔw kɛ Ciɛ Waŋ kɛ ni ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɔn puɔ̱ny kɛ kɔn ni tin cɔal i̱ Ciɛ Nyiliɛth. Tiɛɛr Gol te ni thi̱n te Ciɛ Läŋ thi̱n. Dhɔra kɔn diaal kɔn Gaa Jiök te ni kui̱ bunyä. Te ni kɛ kui̱ mi di̱i̱t kui̱ bunyä a la̱r ji̱. Cia bi ben bia nɛy ben a da̱a̱k ɛ yɛmɛ la yɛn ɛ ciöt Gaa Jaak Gaa Jiök ɛn te yɛn ɛ thar ɛ ka̱p lɛɛr bä la̱r i̱ gɔaa. Thilɛ Gaa Jaak Gaa Jiök. Tin bia rɔ̱dun nyɔk riɛn kɔɔr yɛn ɛ cia rɔ̱dun jek kur ɛ ciöl i̱ dääk i̱ nɛy cɛ bi ɣa penä. This time, this time kɔn gaat Ki̱i̱r in cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r te nɛy lätdɛ. Cia ni bi youth. Diɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱ŋ te ni lätdɛ ɛn te mɛ ɣöö kɔn ca ni bi cɔl i̱ Gaa Jaak Gaa Jiök ba ni cɔl i̱ gaat Ki̱i̱r. Bä lat i̱ gɔaa kɛ thok nath. Ji̱n ci dee wä rieth thi̱n ɔ. Kothi mi naŋ thi̱n ti̱i̱n i̱ thaar ɣɔaa ni thɔŋ mi. Mi bi ben puɔ̱t rɔɔd i̱ ji̱n inɛnɛ bi Gaa Jaak ben thɛɛc raar puɔ̱nyda bi ni ben da̱a̱k i̱ Gaa Jiök Gaa Jaak ciɛ bi luäŋ. Dhɔr anan a dhɔra mi ken yɛ liŋ liŋ ɛ gɔaa kɛ ji̱n ciɛ liŋi ɛn ɛ ca lar ɛ yom liŋ ɛ waŋ ɛmɛ tiɛɛk ɛ nɔth ɛ waŋ ɛmɛ kä thɔp mɛ ji̱th bä. Liŋ ɛ gɔaa. Dhɔra thuk duel ji̱ kɔkɔn ciɛ nyɛ liɛ diaal. Tekɛ kui̱ bunyä. Kɔn diaal kɔn diaal kɔn ni din cuali ciɛ nyɛ liɛ diaal ɛ ci ma thuk duel kɛɛl. Include Ciɛ Läŋ. Ba la̱t i̱ gɔaa lam ni ŋuak liŋi mi kueth inɛy. Ɛ jɛn ɣöö kueth du bä thil cɛ lɛl ɛ bɛc. Kɔn mi ɣöö ci nɛy ɛ lar inyin kɔ cuarɛ rɔ̱dun i̱ yuɔr thi̱n ci ni yɛ go̱r this time. But mi tɛth lɔcdun kɛ ɣöö la yɛn ɛ cɔl ɛ Gaa Jaak ɛ Gaa Jaak Gaa Jiök. This time thilɛ Gaa Jaak Gaa Jiök, thilɛ Thiäŋ. Thilɛ Gaa Guaŋ. Ba ni cɔl ɛ gaat Ki̱i̱r ɛ kɛn Nuääri lo̱k kɛn ɛ kiɛ nhɔk kɛn. Ba ni dhil cɔl ɛ gaat Ki̱i̱r. Ku rɔɔd inɛ kueth inɛ ikɔn ɛ nyɔk ɣɔk yɛn wä nɛ rɔɔd a yuɔr lo̱k nɛ ni yɛ yɛn ji̱ thuk duel inuɔ̱ɔ̱r tin kɔ̱ŋ kɛ ɣöö däk yɛn dhɔra. Ba la ni ni ɣöö nɛnɛ yɛn lapɛ nɛ iliɛpɛ. Cia buɔl dee pua̱t ɛ kɔɔra bia ka̱ny ben ka̱c ti bi nɛ ben naŋ kä trouble. Kä ma ji̱n wut ɛn thuɔ̱k ama ya wecdun macä. Ben tëë wän te ja̱a̱ni ca ri̱wdɛ naŋ ja̱a̱ŋ kɛ li̱w. Kä kɔn dhɔra mi nan ca bi mac. Gambɛl ci bär bi naŋ. Pär ëë ɣöö nɛnɛ kui̱ Ciɛ Läŋ ɛmɛ mi la buɔɔr dɔra kɛ nɛy ti cɔal ci yɔl ci ja̱a̱ŋ ben thi̱n. Ta̱a̱ ja̱a̱ŋ ka ɣöth lual ɣöth kɛ ni ɣä Makal pal nyam ɛn cɛ lɛc kɛ lɛc cɔal iŋa̱t dɛm mi la rɔ tiny la na kueth. Ɛ bɛ ku lar i̱ bär i̱ yɛn i̱ wiak kɛ nhial i̱ dee dhɔrɔ kɛ riey nhial ciɛ dee bär mɛ jiɛn. Kamdun cakɔ da̱a̱k i̱ lar wut ɛ danɛ. Wut ɛ la tuar. I̱ cakɛ kamdun da̱a̱k. Ciɛ bi rom never. Liŋɛ gɔaa maliy ji̱n puɔ̱nydu thim mi naŋ thi̱n. Dhɔr ɛ naan ɛ dhɔra thim mi naŋ thi̱n. Dhɔra kɔn i̱ ri jɔl i̱ gaat Ki̱i̱r ti dieth Ki̱i̱r kɛ. A cieŋdɛ ni a gak a käc ni rɔ lɛl ni rɔ di ci ni rɔ diɛn bi ben ja coth a kamda. But cɛ bä ɣa pen ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛ kɛ ɣöö la yɛn ɛ diaal go̱o̱r dee yɛn ɛ däk a bia ni moc problem bi ni gak kärɔɔda cɛ bä ɣa pen. Ni ɛ puɔ̱ny ni guur ɛ ca gak luaak ɛ cɛ kɔn ɣɔn ɛn i̱. Mɛ nyieny ciɛ wa kɛ ŋa̱t kɛ dee cuɛ go̱r nɛnɛ dee a gaat kɔ thɛn ci nɛy lo̱k. Ko̱ kɛ gaan manikɔ. Ci nɛy dee wä nyieny kɛ gaan manikɔ cikɛ kɔn nɛy ti stupid. Except puɔ̱ny kɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ gaat jiök ci nɛy go̱r ti mi dee nɛy däk. Kɛ gaat Ki̱i̱r in kɔŋ. Puɔ̱nydu shut up. Dhɔr dan dhɔra thim naŋ thi̱n. Dhɔra kɔn nɛy ti cɔal i̱ dieth Ki̱i̱r kɛ. Wec inan cɔal i̱ wec Ki̱i̱r kɛ nɛ duɔny i̱ ba köök kɛ yɛn kä piny bia mal nhiamdan i̱ walɛ. Cɔr gua bi wä thi̱n ɔ. Duth yɛ nyi muɔri kä bär bä wä ka̱a̱c raar ti mi ya ŋa̱ di yɛn bä yɛn ŋa̱. Amɛ riödɔ, amɛ riödɔ. Ci nɛ luäŋ ni Gaa-jaak. Lo̱ŋ nɛy ni yɛ yɛn Nuääri ni kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ Gaa-jaak mi la bä raar mi la bi ben köök ɛn tɛmɛ nɛn ɛ Gaa-jiök ɛ kɔaŋ gɔaa dee lëë ciɛn ɛmɛn cia lat. Thilɛ ka̱ny ni la kɛ ŋa̱ käc. Kɛ yɛn te duth bul te go̱o̱r yio̱w kä media kɛ ciötda. Luek rɔ. Ɛ la ciötda la yɛn a yuth ɛ Gaa-jaak, Gaa-jaak, Gaa-jiök. Bi nɛy finish very soon kɔn da̱a̱n i̱ cɔl i̱ gaat ki̱i̱r kɔn i̱ lätdɛ. Cɔr liɛŋɛ agɔaa cu rɔɔdu nyɔk i̱ yothin. Rɔɔd bakɛ kueth kɛ kɛn i̱ ciaŋ thilɛ nɛy problem kɛ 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 ɣöö dhɔr nan dhɔra. Mi ken yɛ liŋ dhɔra ya da̱a̱k kä ŋuan. Te ni kɛ dho̱o̱dä ŋuan. Ci nɛy rɛ yor thi̱n baŋ yiëë kɔn yɛn te ciɛ luaŋ ala kac rɛy diaal kɛnɛ luaŋ mi nyuur wi̱c cath. Cɔɔr. Nyarik, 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 ci ji̱n malɛ cu lɔ kueth. Ala i̱ ti wec akɛ liɛl kä däär ɛ liɛl mäni kudɛ. I̱ ti jɛ da̱a̱ŋ wec da̱a̱n jiɛ kɔn peny ni jɛ. Ɛ cɛ poc. Dee nɛy rɛ pɛ lueek ɛ dhɔr mi la dhɔra. Mi la ja liŋ ɛ cɛ liŋ ɛ kun i̱ ɣɛ kun ki̱i̱r ɣɛ Mathiaŋ ki̱i̱r ɣɛ Nyaŋ ki̱i̱r ɣɛ Jiök ki̱i̱r. Ɛŋu ken i̱ wä riŋ i̱ nyin kiɛn ɛ nɛy ti la nhɔakɛ ni nyin nɛn kɔ̱kiɛn lo̱k kɛn nyin kiɛn ɛ lar ku laŋ ta̱t ɛ cɛ lɔc jɛ woc cä nyin kä go̱r ni nyin nɛn kɔ̱kiɛn. Ɛŋu la yɛn ɛ go̱r nyin nɛn kɔ̱kiɛn? Ŋucnɛ riŋ i̱ nyin kun ɔ lueek rɔɔdu wër guecni ben kiɛ wä mac kɛ mi. Ram marak jam beni wä tɛr i̱ ko̱r ram marak cɔr waŋ kɛl dee inäk ɛ one day bä kɛ ci ram mi bä kɛ ji̱ dee guic cäŋ duac ji̱ mɔc ciɛ dee nɛn. Dee ben käm ni thok mac kɛ tetdu. Ani nya lul thori. Cɛ No, no, that okay. Hey, that okay. Bä wä lɛ tɛk ani ɛ nyɔk ɣɔk lɛ ani lɛ guic nya yaŋ mal ɛ cia ba kɛ mal. Mal, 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 ji̱ den jɛ tɔɔc. Kɔn lat kɛ wa tɛ bä rol kɛ mi ruac tɔɔc jɛ taarɛ. Tɔɔc jɛ taarɛ. Anyway. Cɛ biɛ wä tɔɔc cɛ kɛ lar mal, ɛ? Ara kuɛ wo jɛ cɔn ma waŋ kɛl derɛ ciɛ mi yɛ kɔn kuɛn cɛn. Mama dee jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ biɛ wä tɔɔc cɛ kɛ lar mal, ɛ? Lan mi buɔ̱n jɔr la buɔ̱n lät kan ŋa̱cni thok dee kɛ video dan cua cu dɛt piny cua wä lät. Ala malec cɛn nyin kɛ cɛn ka guecä kan guecä la video go̱o̱r jɛ ba ben guic mi cɛ thuk go̱o̱r wä ba loc malec ci first time kä jɛ wä bɛ kuth kɛ kam ŋuani. Walɛ mi cɛ kun ŋuakä jɛ. Malec min dee kulɛ lar jɛ nɛ. A wee ji̱n a ji̱ ram mi thil gua̱a̱th rɛy tekädɛ mi la ji̱n mi ci rɔ juɔk thi̱n la luaŋ a la thok jɛn ji̱n ram mi dee cɔl i̱ ji̱ luaŋ. Because Gambɛla mi naan cäŋ ni ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ di ruac thi̱n ko amäni ji̱ ben tiɛw di ca näk thi̱n. Amäni nɛy di ca näk Gambɛla naan mat ni Nuäär kä ŋuan cɛ dee ciɛ duŋ Nathir. Ɛn Gambɛl. Ca ji̱ ben tiɛw näk thi̱n, ca ji̱ Pa̱a̱n Gak näk thi̱n, ca Lɔw näk thi̱n, ca kɔn ji̱ Keny ca nɛy näk thi̱n. Kɔn diaal mat ni kɔn cärɛ kɛ Nuäär kä ŋuan ko ca kɔn diaal inyuɔ̱ɔ̱r. Ala ram mi te lɔcdɛ kɛ diw la gua̱cɛ kɛ naath. Kɛ gua̱a̱th in kun a wä bi rɔ lɔ ri̱t bi lɔ luny cuŋ ni nath kä wä nakä wä nhiam. Thilɛ wun bi thuɔ̱k mi dee ruac thi̱n mi ciën ɛmɔ inɛ nɛ imɛ ku yɛlɛ ruac thi̱n kä cia na jiɛ kä cua ruac kä duŋ wecdä. Cɔrɔ mi la waŋdɛ rɔ amɛŋ. Liŋ rɔɔdu, liŋ rɔɔdu, liŋ rɔɔdu ji̱n puɔ̱nydu. Ji̱ ram mi thil buɔɔdɔ ram mɛ ken nɛy mɛ gaak kɔn jɛ la ji̱ wä jiɛk ɛ kueth ni ŋak. Ji̱ ram mi thil luɔt ɛ teti. Ci jɛn kui̱ ŋɔaani min di̱i̱t in ci cam nɔmɔ. Ci jɛn kui̱ ŋɔaani di̱i̱t kueth ram mi ken yɛn ɣän mɛ däŋ mɛ kua kueth ila family da la ja kueth kɛ liu kä bi kueth bä kɛ rɛy nath. Cɛ ka̱n ji̱ mɛ loc kɛ cäŋ kɛ luni wä video mɛ go̱o̱r jɛ ba ciɛɛr kä ram mi ci jek. Ba ciɛɛr kä ba kɔn bä liŋ biɛ bä liŋ ni biɛ bä nɛn gua. Ji̱n ma ley kui̱ ŋɔak. Kui̱ ŋɔak ni gua. A lat ji̱ kui̱ ŋɔak ni gua ko ɣän mi ci nɛn ni cä ŋa̱c tëë mi tuɔɔk ji̱ tëë gua ruac ji̱ thi̱n muth. Cä ŋa̱c tëë mi tuɔɔk ji̱. Ko mi nɛn i̱ wun mi la ji̱n mi yɛr yuɔth thi̱n yɛ luaŋ. Ciɛ ji̱n wun cum. Ciɛ ji̱n wun mi cum ma ti yɔŋ gua ti thi̱n ciɛ ji̱n wun mi cum. Duŋ ji̱ ram mi cum dee yɛ ŋa̱c ji̱ ber nä kɛn Nueeri diaal, Nueeri kä ŋuan nä kɛn diaal. Ma tëëk ji̱ ma tëëk lɔcdiɛn kɛ lɔcdiɛn li̱wä. Ci raan dee mi ruac kɛ ruac mi naan la di ko̱n ber nä kɛn Nueeri diaal. Iŋu naŋ yɛ kɛ nyin Gaa-jaak. Kuk la nɛ di ya nä kä Gambɛl ti ci ma Gaa-jaak. Nä kɛn Gaa-jaak kä la Gambɛl. Nyɔk yɛ jɛn di di. Yɛn män ruac mi di yɛn kɛ wat kä Gambɛl jiök ni liɛl ɛn gua̱dun ɛmɔ liɛl ɛ yɔr kä Nathir. Liɛl ɛ yɔr ɛ Gaa-jaak. Ti kɛ Gaa-jaak ti ŋäcɛ. Bi gäŋ gäŋ nɛn a kuecä luɔt in la guic ki jɛ bä kui̱c. Ti ta̱a̱ di̱t ɛlɔ. Ɣän a thok la lɔc bi cɛ cam kɛn ta̱a̱ naan a tekɛ ji̱ kɛ wä kɛ kɛn. Ɔ jɛn tiɛm tiɛm la raan mi ci wä ku ci kɛn duɔ̱ɔ̱p luɔt dee lɔc du duɔ̱ɔ̱p kulɛ wä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p in jɛ. Ni ɛn jɛ ba jɛ tiɛm tiɛm thilɛ ma ŋäcɛ ni ɛ wä kui̱c ni jɛ Gaa-jiök tekɛ wec ruɔ̱n buny. Thilɛ ma ŋäc thi̱n. Dee kulɛ ŋa̱c di kä raan cɛ la puɔth in ci waŋdu gua̱c mɛn lɔcdu la gua̱c. Di ku thil gua̱m di cuɔ̱ŋ thi̱n ram wec jiök ɔ kuth ni nyɛ ɔ a jiäkä jɛ video di yɛn bi riet kä. A jiäkä video. Ram di jiäkä bi Gambɛl, Gambɛl. Ji̱n ni ji̱n duŋ ji̱n wut mi com. Ram mi thil buɔdɔr duŋ ji̱n wut mi com ji̱n wut la rɔ cɔl wut. La pek mi rɔ yuɔp. Ɛ bari kɛ Gaa-jaak ɛ kɛ what? Ɛ kɛ family, they will solve their problem. Ŋu naŋ yɛ thi̱n in Gaa-jiök ɛ lɔc ɛ dhɔr wi̱n in Gaa-jiök. Gaa-jaak ɛ kɛ what? Puɔ̱nydɛ kɛn la liŋ la kɔn ruac ni ciaŋ. Puɔ̱nydɛ kɛn ciek ɛmɛ ta̱a̱ kɛ ŋa̱t ta̱a̱, I think ta̱a̱ kɛ 25% kä bär. Puɔ̱ny ma dɔ̱ŋ i̱ cɔal kɛ ŋäk gup derɛ ŋa̱c ɛ wee bä. Aduɔ nyari aduɔ ram dan di rɔ lat dee bi la bi 25% rɔ nyäk kɛ lat dee. Lar ɛ jɛ bä go̱ bɛ liŋ kɛ wee jɛn. Cäŋ ni la liŋ kɛ tharɛ ca liŋ kɛ ji̱th liŋ. Ko ram mi cɔl la lɔcda la ja gäŋ. Ca liŋ a guecɛ cɛ guic a gɔaa cɛ la mani ŋiɛth cɛ paŋ cin. Ɛn nyari mani tam guic a pɛn kä tu ko ba jɛn bɔ rɛc kɛ tu. Oh, kä wä rɛc. Cɛ te di dee thiec ni. 2 minute, 2 minute. Okay. Kuanɛ lɛl bä muɔ̱ny rɔ kɛ 5 minute bä wä. Kɛn nɛn jaŋ nɛn bä ta̱a̱ kä building. Ɛn tämɛ la garɛ mɛ ciɛ kɔn kuɛ kɛ duŋ Gambɛl. Mɛ cäŋ. No, no. Lo̱k mɛ cäŋ ɛ thil jɛn wee bä jɛn ɛ ciɛ. Kɔ na thɛrä. Ɛn tämɛ ni ɛn nuɔri canɛ kɛ bä li nyɔk ɛ luek. Ɛ ram ɛ ku coth kɛ cɔth ɛ bat banɛ control ɛ la kɔn dhɔran jɔk thɔŋ ni. Kɔ ɣän ciɛ guic mi ken nuɔr mi ken ɛ rɔɔdɛ guic yɛ ran na thɛr ca pɔrɔ. Mi ca jɛn wec in bi nuɔri diaal pɔrɔ thi̱n. Ɛla min te tin nyarikä. Ɛ cäŋ ɛ wac jɛ kɔn kueth cäŋ ɛ mɔ kan ni guic in video ɛn ca dee ci rɛk ram kueth kɛ gat di go̱o̱r ruac. Ko kui̱c ni mi latdɛ. Ko raan mi kui̱c mi latdɛ ɛ yäŋ ɛ jɛn kueth la yɛrɛ kɛ gat di go̱o̱r ruac, gat di go̱o̱r ruac la na gak jɛ. Ɛ la duac jɛ mi cɛ duɔr yäk. Ɛ nyɔk bɔɔl ɛ wä nɛnɛ ɛn mi nan cɛ lat. Cɛ wä ikɛ dɔŋ di bä ruli kɛ ti da tɔ̱ɔ̱c taarä. Män di cɔw kiɛ li̱w. What is this? Kä jɛn cɛ rɛ ram ci li̱w. Kä nɔmɔ ci mi dee lɔc ran mi lo̱k bɔ riet mɔ cɛ lar ci cɔw na li̱w ko jɛn bä cɛ li̱w min ti ɛ dead body. Guani cɔw kɔ ti jiɛn wi̱i̱ mɔ. Ŋuäni cɔw mi ci li̱w, ŋuäni cɔw nɔmɔ ci li̱w ɛ. Cɛ ra jɛ mi yurɔ thin la luɔ̱ŋ. Jɛn ɛ dead body min tëë kä Mɛrkɛ mi thil ram ruac ɛn ŋɛn ji̱ ben tëë run thuɔ̱k. Wun thuɔ̱k ben tëë kɔn jɛ ka nɛn ɛ kä social media kukɛ many kɛ their own business. Luaŋ tɔ̱ ji̱ naan la ji̱ guayɛ rɛ yuɔp thi̱n. Ci wä dɔ̱ wä duɔp thi̱n kä gat dɔ̱ wä duɔp thi̱n. Nyalul mi ci jek ɛn video mɔ kuɛ ciɛɛr kä baba mi du kɔm mi ciɛɛr yɛ kä baba guic. Ɛ ciɛ mec rɔ, but no, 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 no. Ɛn lan wa ciɛɛr ni duɔr ko ŋa̱c jɛ iŋa bi ben rɛ jɔ ciɛ jɛ. Bä wä ciɛɛr kä ji̱ ko ji̱n märä kä bä rɔ cuɛl ɛ then I will send it to you. Ɛ? Ala ma ley ŋu di wi̱c ɛmɔ. Ma ley ra na kueth ɛ din ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Ɛ ciɛ wä kän ɛ kueth. Duundɛ wä thil guɔ̱p wä kɛ riet kɛ tɛ ko ŋɔak ka̱n kɛ liŋ. Ɛ kä cu lɛ. Ɛ bä jakä ji̱ yɔk kä bä like this time. Bä ley yɛ bä cu lɛ ruac kɛ wä ciɛ la riet ɛ gat tɔt go̱r jal. Kɔn in la kueth kɛ jɛ waŋ kɛl nya liɛth kä yɛ cɔal i̱ nyaŋu. Waŋ kɛl. Ɛ cuɔt cɔal i̱ man ci cuɔt ɛ nya liɛm, waŋ kɛl nya liɛm. Waŋ kɛl nya liɛm. Rol ɛmɛ gɔaa tip tip ɛmɛ dee ŋa ku cɔl ɛ jɛn i̱ kɔn ŋa jiök ɛ cɛ leny wumdä culɛ. Me and you stupid guy. I̱ kuoth buɔ̱n ti la yɛn kɛ da̱k guic yɛ dee ka kuoth raan nyɔk a thɛn mɛ raan guic. Mɛ raan guic yɛn ruac jɔk go̱r a la bee gäŋ gäŋ yɛ mi go̱r ja̱l. Ala riek kɛ ti mɛŋ mɛŋ cikɛ rɔ tar cikɛ rɔ bum a ŋi̱thɛ cikɛ rɔ bum a ŋi̱thɛ. Kä bän ti thɛmɛ tuɔɔk ɛ. Ɛ jɛ gɔaa yɛn a ɣän banɛ jek te a warɛ. Yɛn banɛ jek. Okay. Okay. Have a good evening, huh? Okay. Okay. Bara ku gaak raar wany. Okay. Ɛ ca jɛ nä nɔmɔ jɛ nä ba ben ko̱rɛ kä malɛ cä tam nä naŋ bat dunu ɛn bä ta̱a̱ dɔl wä diɛl guɛc rɛc. Jɛ nä ba ben ko̱rɛ kä malɛ ko jiök na i̱ yɛn i̱ ciɛr dee involve kä duŋ Gambɛlɛ kä liɛl wun ruc wi̱i̱dun. Kui̱ jɛ ko because he doesn't know about anything kä that area ci jɛn. Ŋäcɛ ni wä cɛ liŋ bi ni wä nɛnɛ min thiek kɛ Gambɛlɛ. They are the only people to take a connection kɛ bä kɛ buc no. Everywhere rɛy Gaa-jiök kan tekɛ wi̱i̱ thi̱n kä jɛn kualɛ wä mɛ ci na kui̱ yiër kä mɛ cual Burbi. Burbi mi wi̱i̱ diɛl guic kɛnɛ na thɛl jɛ liɛk ɛ cäŋ dɛr kɛɛl kärɔa. And then cɛ nan but still ko ciöl kɛ jɛ nɛy ti cual Buny tɔ mi ji̱ li̱i̱ ciɛ kɛn wi̱i̱ ti kɔn dee lat kɛ nyaarek wi̱i̱ ti wä dhɔr ciɛ kuek ɛ ti kɛ wi̱i̱ kiɛn kɛn Buny. I don't know how ca Ca map lɛl kɛ jɛ mɔni, but that map is too much because cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ ŋuɔk buny ciɛ jɛn. Cɛ gɔaa malɛ, that one is not good. Ko bi na ben ko ji̱n ti mi lo̱k yɛ ko ca lar nyi di cieŋ kɛ dan ko nɛ nɛ. Ni kɔn lap nɛ liep until ci nɛ good, ci nɛ news bäkɛ nɛ bi nɛ kulɛ lat kɛ ko yɛn ta cuel yɛn ɛ rek. And that was the main thing. Ci ɔ pen ŋän na ruac, but cu ji̱n a mi ca dap kä lɛn mɔ kui̱ci min ci tuɔɔk dɔ̱ŋ cac cac jɛn i̱ ca ba mic ba kɔ ku lɛ kɛ i̱ ca nɛ ti ko ka̱ny ni da̱ŋ rɛw cikɛ ben kä rɛw. I̱ ci nɛ ti cual ŋɔɔk ben kä kän kɛ cop. Wi̱ci kɛ ka ka̱c kɛ kɛ tet ciɛ jɛn ci kɛn gɔaa ca jiök ni na ca na cia bi ruac rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Jiök kɛn yɛ la ba liepɛ until ca lat. Okay, mi ca lat i̱ you have right to do. Ko bi kui̱du mi nan guic ji̱ di yɛ bä lat, di yɛ bä lat ca gɔaa. Kan jiök ni yɛn weri kä wä for good, for sure, ci we don't need you, no. But nɛ jiök ni yɛ liep nɛ mi ci nɛ news ci nɛ kɛ nuɔr a la nɛ an news tɔ thɛrɛ idiɛn kac. Then bia bɛrɛ ji̱ ko bia ruac jɔk kä mi la nɛ. Kɔn bä cuarɛ gaat kɛ cuarɛ wa cuɔt thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ko yɛn dee yɛn a gaat bä di lät kɛ kumɛ kä cien nɛ mi wä thi̱n a wä da̱ŋ nɛ kä wä bi nɛ involve kä ji̱ nɛ ni rɔ kɔ̱kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Da̱ŋ nɛ a yɛn i̱ gaatkun ti jiäk la̱t bä ɛlɔ̱ŋ ci yɛn nɛ bi nɛ rɔ ku ben mäni kɛ ci wä walɛ bi nɛ ben kueth kä gaat dhuaarun nɛ. Ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ dɔ̱k ɛ jɛn. Mi ca li̱ŋ ni guur mi nɛ idial ɛ then dɔ̱k ɛ jɛn mi nɛ in buɔr ɛ idial. But i̱ ji̱ ɣän ɛnɛ gat ɛmɛ cɛ na wä kɔak ɛ kumɛ ɛn so ɣɔn. Di̱i̱l yɛn ti yɛn kɛ nɛ kun di yɛn ka kuth ti yɛn ka luäŋ ɛ kuäni. I̱ yɔ bia kulɛ ben tiap kui̱c ɛnan ɛ la kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn idial ɛ lo̱k nɛy kɛ. Ci nɛ lo̱k ni ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bat ɛn ɛ i̱ mi gaatkun mi lät kɛn duɔ̱ɔ̱r guecɛ nɛ diaal cɔl yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r wëu. Kä Riek Machar yɔ kä Jubɛ ni kɛ 2018, ni kɛ 2018 camɛ kɛ kɛn yio̱w, kɛn yio̱w Jubɛ bä tu. And you guys didn't even see that too. Kɔn ɛn ɛ mi camɛ yio̱w tɔ ɛ kɛn yio̱w ti cɔl yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r wëu kɛ kɛ ti ciɛ jɛn. The same thing. Ala wä canɛ la canɛ bala. I̱ wi̱i̱ wändi kä ala wä ɛn yien mi ci lɔcdä tɛth kɛ mi ca lat dhori cuali Emmanuel Jal. Emmanuel Jal ɛ gat kɛl kä gaat dɔk, which is a gat mi jäl kɛ jalɛ. Mëë cɛ lat pan dee yɛn ɛ nɛn kɛ ɣän i̱ yɛn cieni lun jiɛɛr kɛ ɣöö nɛ nɛ ji̱n gat dhuaar mɔ la nyiɛɛr ji̱ kɛ behavior du, ala nyiɛɛr ji̱ kɛ jiɛku. Emmanuel Jal mëë ben kä Calgary, I was a person, I don't know, ala ɣöö Facebook mëë ca report one of my sister, mëë ca cun Facebook ɛ cɛ gäk ni ɛ kɛɛliw. Te picture kɔ thi̱n ɣän Emmanuel mëë ben kä Calgary cɛ ben kä ŋa̱t guɔmɔ. Kɛ cɛ ben tekɛ party a jɛn ɣän nuɔ̱ɔ̱rɛ ti thi̱n. I went there. Jiɛn ni guɔ lat cua wä wa jɛ support. Cua kɔŋ ni kɛ bokdɛ. Because ni mɛ lät ɛ kɔn a guic ci mɛ la wee ɛn ilɛ yɛn a guic ci yɔŋ ɛn cɛ gaat di cop kɛ 17,000 cɛ kɛ la̱th duel gɔrä. Yɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r jek ni kɛn kɔn cɛ kɔn bɛl bä kɔn ji̱ raar ti yɛn ɛ mi ca yio̱w kun wa cam kɛ kä gaat nuɔ̱ɔ̱r a kɛ camɛ. Bi kɔn rɔ ni ji̱ ram mi gɔaa mi bi yio̱w mi bikɛ naŋ guɔ̱ɔ̱k mi te lat kɛ kä ca päl. Ɛn cɛ mɛn cop kɛ 500 ma lɛ jɛn la wut a lät inɔ. Te mi Emmanuel Jal ala duŋ jɛn a lat kɛ Riek Machar bä duŋ te gua̱a̱r Riek Machar ciɛ jɛ wä kɔkɔn mäc. Ɛ jɛn mɛn cop kɛ 500 ca business ni lɛp kɛ yio̱w di thop jɛn. Kä ni ci ɔ ta̱a̱ yio̱w kä ci ɔ ɛn good Kissinger. Ala wɛy lät ɛ nyin kɛ ɛ jɛn wɛy nan ɛ jek ɛ duɔ̱ɔ̱r kuɛ na kuɛ mu jɛ raan mu jek kɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r ben jek yɔ. Ɛ gat kɛ kä gaat dɔak. But kä nhɔakä jɛ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cä rɔɔda involve kä ciɛ gua̱n nyi̱i̱du life dɔ tëë thi̱n in guɔ̱m. Bä duut ɛ thap kä wɛydɛ ma nhɔk ɛmɔ bä duut ɛ thap kä jɛ. And if you see the man that leth gaat i̱ cop kɛ 70,000 duel gɔ̱rä. Ciɛ bi leth in kä jɛ kä Kuoth. Leth ɛ kɛ cä kɛ leth kɛ ɣöö tiɛm bɛ jek thi̱n leth ɛ kɛ ɣöö ciɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä cɛ lar i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ bä te ja̱a̱ŋ thi̱n kä te Equatoria ni thi̱n te jur kɛ kiɛ thi̱n te nɛy di muɔc dämɛ mäni nɛy di kɔn ti ciɛ cikɛ gaat 17,000 cikɛ mäni 500 te nɛy di la muɔc ɛn däär mɔ mi ci raan min kɛ cui̱dɛ kä cɛ te di jek duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ yɛn ji̱ raarä cuanɛ wiee kä cuanɛ lät na nɛɛni kɔn päl. Ɛn cɛ ga̱a̱ŋ ɛn ɛ go̱nyɛ ni ji̱ gɔl wut in mi a guamɛ. Cuarɛ lɛ ni cɛ cuk bɔl at ci man mi naan ci ba bä dhɔr. Bä kɛ building ya ka gui̱dä kɛ na kui̱c mi ya. A jɛn mɔ go̱o̱r wä nɛ nɛ i̱ bä wä a jɛn mɔ ci wä lo̱k kɛ ni na. Mi lo̱k kɛ ni na ci ni yin ɛn mi lat kɛ gat dɔk mi lo̱k kɛ ni ji̱, mi lo̱k kɛ ni ji̱ dɔk kiɛ lo̱k kɛ ni ji̱ bän tiɛw dial cin mi lat kɛ gat bän tiɛw cin da ciɛrɛ. Kä cin mi gɔaa mi cɛ lat cin da latdɛ nhiam na dhi kɛ wä nɛ mɛ ŋak bɛ cɛ mi gɔaa cɛ lat. You know, Emmanuel Jal, we are proud of you. Ci mi lär jɛ na ɛn ca duec ni kä ŋuan kä lɛ ka gat la nyin kä la council ni kä la ka council ni kä ŋu ɛ wä ŋä nuɔr. Go̱rkɛ ni wä ba cuth wi̱i̱dan kä ɣöö nɛnɛ in the future i̱ ci kɔr bi cuŋ bɛ te gan wä ri bi li̱i̱t. Ɛ jɛ nan tɔ̱ cɛ rɛ kual a kam kɔn tämɛ. This is what the wut mi ci ji̱ jɛ lat tin wut cual i̱, no, mal i̱ ŋuany, but tin liɛl thok du. Thok kɛ kɛ liɛl, derɛ liɛl, gurɛ liɛl. Like, what is wrong with you? What is wrong with you? Ciɛ Riek Machar ciɛ jɛ la live kä tëkdun. You have to be a man, you have to do something. Ni Emmanuel Jal in the future kɛnɛ gari 70,000 tɔ ci kɛn bi pa̱r wec. Kä mani 500 yɛ lɛp ŋa̱t kä ci kɛn bi pa̱r wec. And that is what the man can do. Kä ŋu bia Riek Machar remember kɛ jɛ mɔ? What did he do? Kɛ gan ŋa̱c ɛmɛ la duɔr gɔr thilɛ gat. Ci tëkdu ci ɛ bi ŋa̱r ŋa̱r as a human being. I̱ kɛ wä bi pal ram kɛl human being, human being. Kuɔn wi̱i̱ mal i̱ ŋuɔ̱ɔ̱ny di yɛ päl ɛ kueth di muk gɔaa mi dɔ̱ŋ dee yɛl ɛ lɔ kɛk ɛ yɛ tomorrow di yɛl ɛ la. No, la kuethini na kuethini na ciɛ ma jiɛn. Ba ŋa pa yɛr wal. Ɛn bia tekɛ mal. Have a good evening.